Adir binê xiraya mala Xwedê rey Ax bira nisib bûna lo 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 Helo nebê var bî lo lo Li min lo lo li min lo lo Hemilo lo Derbine beraw de gamine durge barse Libiya be bigirel deştol berya la mala bilo lo lo ilmilo lo ilmilo lo hamilo lo لبرا لبابي من جابي بالأوضة جامري نالا حاضرة لقونك يا جغارة بلا لو لو الملا لو حملا لو لو لدحبر من الشما شوكي قصر حسن خجوي جابه و بارزو یو یو بلو زا بلو لو لو الملا لو حملا لو لو البراش بقى لبيني باشا محمد وي سعيد غمال بابي مزرقاي بمي بابي لو لو الملا لو حملا لو لو دربني لمقاوز حموداوا لبابي حمد براب الشاوي البرهاسن لو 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 الملا لو حملا لو لو لشبكة بني بشبه لدسكي صاري خرسي جمدي عطيا ستا خمسي قواي اي بره من لو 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 الملو لو حملو لو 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 لمن دسن قبل ديوي لبيال اليالي من قد القيام حمد سيدا غادي سرقي اي بدا من لا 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 من لا لا حمد لا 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 لمن الزابو شمس تمو بها بالي من لا لا من لا لا حمد لا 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 رياض ربنا وزبع مضوى بابي حمد براب الشوى والضياع آل برجم لو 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 لملو لو حملو لو لو لمك ابو قاصر رمي مقام حمد وي سيدة غاد شرابني وي بنجاوا وزجاوا دملو لو لو لملو لو حملو لو يا دير بني ولا مقود بواي وزن خوش كدم خوبانا عمود برخص خانا قاموش لي يا دير بني دزيتي فايو واي المخسن واسحبك بس انا شيخ بواي لرمت قول ابو يا ولا جابك بدل محمد واخي لبسنك بدا من اسحبتي بزرزيتي فواي اج مجدر لو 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 لمن لو لو حمل لو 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 نديكم نما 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 واي نما نما لمن لو لو حمل لو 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 ليا دير بني ولا مقو وقتاي لو دمر تابوتا من قاصغلي. Daxilî qebra tarî bike bira Mihemed sîdaxa serîkî bide min way. Bira ve hesreta dunyayê ax birne bimirne mênî lo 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 way. Li min lo lo Mihemed lo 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 way. Wele min got ez hela de wem kirim darikî ji dare tenûrê wey. Reş xelandim lowa lowa loy li min lowa lowa Mihemed loy lo loy lo ay ay ay. Saet xweş. Ew xweştir. Belê bername Azên Zêrîn dest pê dike. Hefteyek nû bernameyek nû. Em li Amedê, li Sûrê li hember we ne. Paytexta Dila em vê bernameyê pêşkeşî we dikin. Belê ev bername dema ku em bêjin gera Awazên Zêrîn berdewam dike. Me got li kîjan deverê Kurdistanê dengbêjek em bibêjin xwedî çanda xwe derdikeve hebe. Mabesta me ya sereke jî ew e em wî bînin danin ser ekranê we. Bi heman awayî demek xweş bi hev re bidin borandin. Niha jî demek wisa bi xweş li pêşiya we ye. Carek dê em bijîn bi xêr hatin. Niha em hev dor em ê berê xwe bidin mêvanê xwe. Tu bi xêr hatî ser çavatiya xwe. Çavê dinê ji sax bî. Hinek hinek tu xwe me bidî naskirin jî ê baş be. Di zemanê me de wextê ku em li gundên xwe kem bûn. Belê. Rehmetiyê bavê min dengbêj bû. Belê belê. Yanî ew li bo wê dengbêjiya wî digot ji min re digot tu jî kilama ji xwe re miseh bikî wextê tu mezin bibî tê jî bielimî. Ji wê wextê bavê xwe de min ev kilam dengbêjî ji bavê xwe girt. Ê wê çaxê rez mezê me li gund hebûn. Belê. Me rez mez xizmet dikirin. Piştî reza de Em hatin vî gundê xwe yê nû. Vî gundê nû Xwedê Teala wer kir me ji xwe hinek erd kirî lê. Belê belê. Xwedê yanî genim bi pembû bi çi bi me xizmeta wî dikir. Û vêya jî ez pir bi vê dengbêjiyê kêfxweş im. Çimkî îsankî ku mirev ne pê kêfxweş bibe nikare pê çî bike. Rast e. Ji mir weka wê ew jî mereqa min e û vê dengbêjiyê kultura me yanî. Pêşî roja me ev e xweş e. Te tiştek got, te got kî bavê min demê xwe de ji min re kilam digotin, got tu jî ji ber bike tu jî bikaribî bibêjî. E bibêjî. Tu jî heman tiştî dikî, tu jî dibêjî zarê xwe min guhdar bikin ji bo ku pêşeroj jî hûn jî bibêjin. Xwedê ji wan re dibêjim. Ez ji wan re dibêjim hûn jî wek min bibêjin, kilama ji min seh bikin. Wextê ku ez herim hûn ê şûnan bibê. Yanî ev çand divê berdewam bike. Divê çû em rastî dema em digirin dest dîrokê roja ku berê ve heya niha. Çanda dengbêjiyê çandek nemirî ye. Yanî her tim xwe jiyan dike. Bi çi şeklî jî be xwe de jiyan kirin. Ev hinek bi vî awayî çêdibe. Mesela em ji bavê te ev çand hinek bi xwestegî berê wê da te divê tu jî bi xwestegî berê bidî lawên xwe. Ew jî bidin niyên xwe. Ew jî bidin zarûyê xwe. Bi vî awayî divê ev çand berdewamiya xwe berde. Berçavê wan danebe. Wan danebe. Yanî wextê ku em vê tişta dikin ji bo wan daneke em bê viyas bê ser ningana. Çimkî wextê ku em dibêjin mesele wan danaba. Lê wextê ku em nebêjin tu nebêjî çanda me wan danebe. Em bijin mamoste mesela vê kilama ku te xwandî. Tu çûyî te behsa Qamişloyê kir, te behsa Amûdê kir. Ne wisa? Erê. Em bibêjin berê dema ku sînor nebû wê çaxê bi rehetî her kes diçû dihat. Em bêjin navbera Misêbînê û Qamişloyê de tu navber nebû yanî civak heman civak bî. Erê. Kengê ku sînor ketin navberê de em bêjin ew hesreta dîtina dostbûyînê, nasî, her weke dê tirek hinek bûn kilam, hinek bûn em bêjin nedîtina wê hinek bi jê re bî êş, bî xem, bî kul, bî derd, hinek bi kilama de ev gotin yan jî bûyerên dîrokî yê hatîn jiyankirin, carê civat li hevdo dirûniştin, ev tiştê bi hev re parve dikirin. Ama roja îro de ev rewş kêm bûye. Du şiklê dijî yek dijî heye, a wî dijî Wextê sînema Amûdê de dîsê 430 kurê kurmanca xistin hundirê Amûdê. Belê. Bi bi çîkê bi bi gazê şûştin agir berdanê. Kilamek wan jî heye, ew ya jî heye yanî. Tu vê kilamê jî dizanî mamoste? Ez vê jî zanim bibêjim. Tu vê kilamê jî bibêjîn em hem wa jî bi bîr bînîn. Û wê kilamê jî kesê ku me guhdar dike ji bo kî bûyer em bibêjin rastiyên civakê tiştê ku nêva civaka me de hatî jiyankirin êş û kederên ku hatî jiyankirin ji bo neyê jibîrkirin em wê kilamê bibêjiyê baş. Ez ê ji ber kilama wî jî bêjim a Amûdê jî bibê. Belê. Nerî koma nema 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 a nema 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 lo ay nema li min lo Mihemed lo ay ne koma nema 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 wa nema lo ay min lo ay. لا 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 كوكو لا لا محمد لا لا براو ميراتا ما تراوي آسين مشوشن ببنزل لو آي لا برم غازلو أكو ما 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 أنا ما لو لا برم لو لكم أنا ما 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 وأنا ما لو غم لو لا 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 كوكو لا لا برا أنا جازز سيكري Kırmaca kızını dürü mirata sine malo ay birem lo ağam lo ay دلا ولد قد ولا بن زانم اجبو كيفيلو لوج بمرنيلو ay لكم نما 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 ونما لو محمد يا دير بني جازز كر كرما خص ميراتا سينما خير خير بازار قادر عرشلو الو بريش خوي خدلو لا درشا گاو کتابه پاشوی کتابه پیشایی لا بدر یا خدا به خبر که و نجاب که بده محمد سیدقا برا بیش عمود چار چیلو لو برج قحولو لا غير غير بازاروكا آي در عرشلو لو برج خوي خديلو نريكم نما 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 آي نما لملو آي برملو آغاي ملو لا وقت محمد سيدا غاش خوبانا عمودا مالك شويتي جار جار چیده لکد لزینای دست خطاب قبورا دماش هر دو جدر مسوری برده به دریا سینمه دو کجای نگه خیال دریا سینمه دخنه دریا شکنینه جوتوی آخ جوتولو هلو برم جتا بجلوی لكم أنا ما أنا ما أنا ما أنا ما والملو أم حملو لكم أنا ما أنا ما أنا ما وأنا ما لو أبرالو لدرشا بصدق بعد كريد قول لا لا محمد لا لا قوي دلالا برا اگر میراتا قابا سینه کتیا وای. لش 403 حبيس حتى ما لو اخ برم لو اغيم لو لو دركبها ولا من تقول اخواك ولا بتقول 403 كري كرمازا سحبت ما بين قش كزبالو خواك ولا من لو لكم أنا ما أنا ما أنا ما أنا ما وأنا ما لو إبراهيم لو ريكم أنا ما أنا ما أنا ما أنا ما لو أغلو. Lawa agir mîrata qava sînemê gitibû Mihemedê Seyda Xasê hebavalê xwe ye. Li hundirê mîrata sîne we may lo lo birêm şehîd bûye lo Hay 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 hay. Te kilama em bêjin ku biyerek berê niha li Amûdê hatî jiyan kirin te anî vegot. Em bêjin wê derê li 433 zarên vî gelî em bibêjin li wê derê sînemaya Amûdê de hatin şewitandin. Yanî ji bona çi min dest pê kir ku vê kilamê bije mamoste? Min got Hinek em dîroka xwe, rastiya xwe ji bo em ji bîr nekin. Kesên ku îro me temaşe dikin jî yanî bûyerên ku hatî qewimîn dîroka vî gelî de, êşên ku vî gelî jiyan kirîn ji bo kî wa êşa rastiya wê baş bizanibin, nava xwe de bikaribin bidin cihkirin, li gor wê hinek pêşeroja xwe teşe bidinê, pêwîst heye va tiştên hev bizanibin. Saeta te xweş bi carek dî jî. Saeta xweştir, teşekkür dikim. Evê Mihemedê Seîd Axa van 430 kurê kurmaca xistin sînemê berê çûn mektebê. Belê. Vane got qey ji bo kêfê em derin mektebê. Halbikî ji berê de bi kurmaca erxayîne. Ka bê ew ê dewleta wê şexê dest kîja de bû. Ê vane wextê ku xistin sînemê ji bo kêfê çûn sînemê. Îja kesek le pilnanî Mihemedê Seîd Axa durşa xwe wî bû. Loqman û Hekîm û Loqman jî lawê wê bûn. Ê got law ma bi agir berra sînemê dan, sînemê bi mazotê bezî şewitan sîl kiribûn agir berdanê. Îja wextê ku çêbû pê ve durşa ba kir got law dirya Xwedê kin bera Mihemedê Seîd Axa bê çarakê bibêne. Îja Mihemedê Seîd Axa du cilmê Sûrî li ber devê deriyê bû kuştin. Û nigê xwe li deriyê sînemê xist derî şikand. Demek ji 403 hebê sê heb tişkî wer tê man. Û rehma Xwedê lê bî, miriyê hazira bî wî jî bî. Hundirê vê şehîd ke. Em bêjin ew kesên ku tê li dîvana hewe we guhdar dike, hinek em bibêjin rastiya xwe, hinek dîtirik mikurhatin dibêjin ya hinek nû nû dikevin ferqa hinek rastiyên xwe de jî ez wê bariyê de me. Çunku çanda dengbêjiyê Em bibînin li civaka me de çandek hem herî kevnar hem ya herî pîroz e. Ji bona wê nifşê nû hinek dîtirik vê vê rewşê bizanibin. Ev jî bi vî awayî îşte heger dîvanên wek we li hevdo bicivin va kilama bibêjin kesên ku tên we guhdar dikin ew ê meraqek ji we re çêbe. Bi do wê meraqê hîn baştir ew ê bizanibe çanda xwe jî nas bike. Hîn baştir ew ê pirsê wê çêbe, berpirsyariyê wî çêbin. Dema zimanek neyê xebitandin ew ê winda bibe. Ev rastiyek ya xwe ye. Ev ne tenê ji bo Kurd e, ev ji bo hemû cîhanê jî derbasdar e. Lê belê rewşa me Kurda hinek dîtirek cudatir e. Divê em va rastiya jî danin ber xwe. Zimanê dayika me ye va. Rastiya me ye, hebûna me ye. Çavê min ê wele were ku merev zimanê xwe nebêje, zaten zimanê xelkê ji merev nabikî. Ger me zimanê xwe ji xwe re îşê xwe her tiştê xwe bi zimanê xwe bike. Berê tixtorê me mesele bi çikî wekî di di mer sexlî ana bi kurmancî sexle em gişî fam dikin ku ji mer dibê çi em fam dikin derdê xwe em fam dikin. Wextê ku me zimanê xwe nesexle me derdê xwe fam nakî. Kam kilamek dî bêjin ma em behsa qala zimanê xwe yê dewlemend dikin kilamek dî jî em bêjin. Kerem ke mamoste. Ez ê ji wer kilama Edûlê jê bêm. Edûlê ew jî ew jî Adila ye. Ez ê ji wer wê Belê kerem kî. Êwî lê ayê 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 Edê Edula xîza sor Mistefa Begê li dilê min divê, dilê min divê sê carî divê li sinê li şemeqa li nîvê şevê. Zor Mistefa Begê derketiye li serê li banê qirtê barbarê geriyê miyaye boşê dema li hewşê lê ayê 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 Edê. Ez dilaq zor Mistefa Begê li dilê min dibê sê carî dibê raşt bû mîrata darê dewlê birê xwe dabû ser bîra şirî bigê lawê mîrê mavaja pezê xwe bavê xwe hatib elbê. Lê wî lê ayê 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 lê Lê şirî bike lawê mîrê me wada kirî xulam û xizmetkara wîne derabin ez pêşîn boze ji min derxe ji tewlê çi mij e çi dûman e çi ecac e li ser wê bîrê. Leşirî bike lawê mîrê me waya birê xwe dide ser bîrê di goşê qûşa mala Edûla qîza zor Mistefa bike nala ela Tirkiyê Diyarbekirê dayî dora bîrê. Lê wextê çavê wî çavê Edûlê dikeve li ser hespê şînboze dikeve erdê. Lê wî lê ayê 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 lê edê. Digo Edûla qîza zor Mistefa bike xavike serê xwe jê dibe tavê erdê li ser serê şirî bike lawê mîrê me waya dike baweşînê. Şirî bike lawê mîrê me waya dibe lê lê dilê min dibe Edûlê wes dilê sê carî dibe îro wezê te birevînim destê zorê lê ayê lê ayê lê ayê Edûlê digo lala şirî bike dilê min dibe sê carî dibe wezê qîza zor Mistefa bike me ji min re tu peyvê gotine dikî ji bavê min re eyb e tu ê peyvê ji min dikî Dere mij bavê min bixwaze bi qewl û resûlê Xwedê bi sedmiyê sed elbê bi sedê firotinê lê wî lê ayê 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 lê edê hay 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 xayê. Gelek xweş bû. Kilama Edûlê bî. Ev ev li kî can heremê dibore ev mesela çîroka vê kilamê? Ev ê herema wê ez ka Zormi Sefa Begê wê çaxê zemanê wî de. Belê. Herema wî bes mezî wî hebû. Îca wextê ku demek berê ka şivan terka heywanê wî kir, av jî nema ê wextê wî pez û wî heywana bê av naba. Belê. Ê ku ka zê çav bikim Edûl qîza wî bû berê xwe da ser bîra hêlê a Şerîf Begê Got wele eger bibê nebê vî peza bê av nabe gerek vî peza bê avdan. Û Edûlê rabû da pêşiya keriyê pez û devî wê kavirê xwe giş bir ser bîra Şerîfbegê lawê Mîrê Mewaliya. Pezê bavê xwe av da Şerîf qey Şerîfbegê azib bûye. Wele gotî ji Edûlê çêtir tu nebênim. Îja gotiye ez te birim destê zorê. Jêr got tu çima min destî zorê hem ji bavê xwe bixwaze qewl û resûlê Xwedê. Ma tu destê zorê naba. Îja hat Xwe Teala wer kir bi qewl û resûlê Xwedê Edûlê ji xwe re xwest. Te ka qelenê wan çi bû? Dibîne Edûlê jî jinek em bêje çeleng û jê hatiye. Jinekî pak bûye, nav û deng bûye. Ew jî dibêje ez ji xwe re bixwazim. Ya birê min avê çaxê demek beg hebû ji berê ev beg hene. Belê belê çawa rast. Ji berê vî tişta heye. Û Xwedê Teala wer kir Edûlê ji xwe re anî. Me got destê zorê nabe. Erê wele teşekkür dikim. Gelek sax bî. Mamoste niha demê me zêde nema. Em ê hinek gotinên te dawî bistînin. Çavê min. Tiştekî tu bixwazî bînî ziman, derek me kêm hêriştî be, daxwaziyeke te hebe tu dikarî vebijîn. Wele çavê min daxwazî ew e em birê hev in. Em çi qasî em bi hev re baş bin, em bi hev re Yeker bin, em raya xwe bi hev din, em bibin yek, em ê pir pêşter in. Em hesedê ji dilê xwe derxin, em birê hev in. Vê nebaşiyê ji welatê me here, mesele çi qasî însan bi başiyê tê. Heye merev kare bi başiya xwe çî bike, fikirê me gişa bi yek be, em jî bê xelkê bi yek bin. Lê wele wextê ku em ne yek bin, em ê herin yek bi yek bin. Belê, gotina te dawî gelek bi watedar bî, ji bo navê zêde tiştek ji dest nabêjim. Mala te ava, em gelek kêfxweş bûn ji bo tevlêbûna te bernameyê. Û gelê mêvanan jî girt ser serê me, ser çavê me re hatê wele me godar kir û îro wele pir jî bi vê bernama xwe pir pê kêfxweş im. Em jî gelek kêfxweş bûn. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê li Amedê bû. Ji bo malavaniya Dîcle Firat, Navenda Saziya Dîcle Firatê em gelek spas dikin. Em spasî xwe pêşkeş we dikin. Xebatên gelek pîroz ew jî didin meşandin. Hefteyê roja şemiyê li vê derê ew jî wek dîwana dengbêja ava dikin. Dengbêjên me yên ku li herêmê tê li vê derê kom dibin, kilamên xwe dibêjin û gelek kes jî tê we guhdar dikin. Kesên ku haya wa jê neyê jî vaya biriya me em gelê xwe yê Amedê dixwazin ew jî werin carê tevlî va bernama bibin. Em hinek ditirik rastiya xwe, çanda xwe, zimanê xwe ji bo hîn baştir fehm bikin û hîn baştir bikaribin wateyê wê derêxin. Pêwîstiya me rewşên bi vî awayî hene. Heta hefteyek dî bernameyek dî bimînin xweşiyê de. Apê Mihemed em ê kilamek dî ji te guhdar bikin em ê bernameyê xilas bikin. Dibe? Yekî dî jî. Belê, heger derfet hebe em yek dî jî guhdar bikin. Ser çavê min ez ê ji kilama Hesê Birahîm bibê bixwazî. Kerem ke mamoste. Wele siyaro, wele siyaro, wele siyaro, Devizê derana Hesê Birahîm bavê Nûrê mayî. Devizê derana gula Sînaniyê siyarê şînbozê Ezayê milisa we Medîna bavê Nûrê Wele siyaro, wele siyaro, wele siyaro Li bavê Nûrê li şînbozê yê binê bavê Nûrê Heqê bi azera Li pişta bavê Nûrê li mala verê bavê Nûrê li Medîna wele li bajêra Îro sê rojê wî emiro mecîdo şêwrû li mişê wirê gira danîne li ser serê bavê Nûrê ezayê milisa wel Medîna. Mecîdo emiro bi sêdega badikirî lolo Mecîdo way de bavê Nûrê gilê çavê welîfê ezayê milisa wel Medîna wa bi xwe ya Emir ku digo Mecîdo lala li derbikê wê Li bide li bejn û bala bavê Nûrê Li gilê çavê bilîfê ezayê bi disa wil Medîna bi xwe ya Li siyaro Wile siyaro wile siyaro Lola emiro lola o li minê digo kuştin karê ku mêraya Li kuştina Hesê Mirî bavê Nûrê Ezayê milisa wil Medîna ji min û bavê min zêde ya Heso ba dikirî lola emiro wana kê Di minê digo kuştin karê ku mêra ya Divizê bi çi bike wele malê ku li mala emiro teka de maçê şerpê nava Wele siyaro wele siyaro wele siyaro Welîfê badikirî li nûrê de min got wezê ku wana ke. Li wele wezê şînboza wa xwedî nake wim. Welîfê digo wezê şînboza wa wa xwedî nake la şînboz li me nayê. Li wele çarê wê xwedê li wê xelas nake. Wele siyaro wele siyaro wele siyaro. Li wezê derana bavê Nûrê Misyaroy Welîfê bi sêndega wa ba dikirî li Nûrê kozê ku nakim Li wezê li kula bavê Nûrê wî ezayê milisa wil Medîne hibayî kula nakim Welîfê Nûrê digo Di wexta axê mezela wa di çavê min kevî tu carî, tu carî ji bîra nakim. Wele siyaro, wele siyaro, wele siyaro woy. Li wezê dêrana bavê Nûrê min siyaro woy. Li wezê dêrana ezayê milisa wel Medîna mixla xay. Hay hay hay. Ava kurê. Zeyna pîr bû bi kelama Ova çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme.